ខ្ញុំកណ្ដាលសូមថ្វាយបង្គំព្រះអង្គអឺចង់ទូសួរព្រះអង្គថាដូចម្ដាយឪពុកដែលយើងអប់រំកូនហ្នឹងព្រះអង្គមានពេលខ្លះក៏យើងដូចថាបើយើងនិយាយប្រាប់គេស្ដាប់យើងក៏ទន់ភ្លន់ផ្អែមអញ្ចឹងណាព្រះអង្គដល់ពេលគេប្រាប់គេមិនស្ដាប់ក៏យើងពេលខ្លះក៏មានពាក្យក្រោធក្រៀតទុំបានក៏ខឹងអីអញ្ចឹងទៅណាព្រះអង្គចាកណាហើយថាការខឹងហ្នឹងវាមិនល្អទេដឹងព្រះអង្គប៉ិនទុកវាមិនបានកណាប៉ុន្តែអឺខ្ញុំកណាធ្លាប់ស្ដាប់អឺព្រះអង្គទេសនាព្រះអង្គផ្សេងទៀតលោកមានសង្ឃដីកាថាអឺបើយើងដូចខ្ញុំកណាថាម្ដាយឪពុកដែលយើងប្រាប់គេមិនស្ដាប់អញ្ចឹងពេលខ្លះក៏យើងគិតថាបដោយតាមគេព្រះអង្គអឺតាមដែលថាប្រេងសំណាងរបស់គេទទួលបានមិនខ្មិចក៏យើងអប់រំគេមិនស្ដាប់ប៉ុន្តែព្រះអង្គដែលខ្ញុំធ្លាប់ស្ដាប់លោកមានសង្ឃដីកាលោកថាបើយើងម្ដាយឪពុកបើសិនជាយើងបដោយអញ្ចឹងដូចជាយើងមិនរវល់នឹងកូននឹងចៅព្រះអង្គដោយហាលីសគេអឡូនតាមតែគេអញ្ចឹងបងកណាហើយខ្ញុំកណាមិនយល់ត្រង់ហ្នឹងហើយអឺបើយើងតើមិនដឹងមានតើព្រះអង្គមានអាចមានជាអវ៉ាតមិនខ្លះជួយឲ្យយើងមានវិធីអប់រំគេធ្វើមិនឲ្យវាបានដូចមិនចង់បានដូច 70% ព្រះអង្គតែគាត់ថាអឺពេលខ្លះយើងដូចថាយើងតល់ម្រេះព្រះអង្គណាប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងបងអរគុណម៉ែនេះទេខ្ញុំអត់មានទៅខ្ញុំមានកណ្ដោគឺថាសំណងគួរសំដែងពីអីមានសំណួរហ៎ដល់បាទសាធុអឺមែនតែនទៅសំណួរអញ្ចឹងបានសួរញាតិញោមគ្នាឯងដែលមានកូនណាហ្នឹងមិនមានបទពិសោធន៍ផ្ទាល់មែនទេហើយដូចពួកអាត្មានេះវាអត់តន់មានបទពិសោធន៍រឿងមានកូនហ្នឹងឆ្លើយបានប៉ុន្តែអឺនឹកឃើញញាតិញោមក៏ថាលោកបានថាលោកមិនដឹងទេអាត្មាធ្លាប់ខ្មាស់គេម្ដងគេមុនទៅឲ្យអាវាតគេរៀបមង្គលការណាហើយយើងហើយអ្នកការហ្នឹងអាយុចាស់ជាងអាត្មាផងតែលើកតួនាទីអីចឹងត្រូវចេះថែចេះស្រឡាញ់អីក៏ថាគណៈដឹងឯងគណៈចេះស្រឡាញ់ឯងពួតគណៈយើងសឹងហៅឯងនិយាយទៀតមិនឃើញពួកយើងវាអត់មានបទពិសោធន៍ក្នុងរឿងហ្នឹងហើយដល់ពេលទៅរៀនត្រីឲ្យថែលទឹកវាដូចបបាក់មែនទេនៅពេលពេលខ្លះយើងទៅរៀនត្រីឲ្យហែលទឹកហើយយើងរស់នៅទៅលើគោកមែនអញ្ចឹងមែនញាតិញោមប៉ិនមិនមែនថាញោមសួរខុសទេណាអាត្មាកាន់តែលើកអញ្ចឹងថាអឺឆ្លើយបានប៉ុន្តែជាចម្លើយតាកតួងនឹងការរៀនតាកតួងនឹងលើតពីគេខ្លះហើយតាកតួងនឹងអង្គុយគិតតែ real experience ហ្នឹងវាអត់នឹងអត់ដែលមានកូនមែនណាអត់សោះហ្មងហ្នឹងហើយមានប៉ិនតែអញ្ចេះມັນប្រកាសថាអ្នកគ្មានបទពិសោធន៍ហ្នឹងគ្មានកន្លឹះប្រាប់យើងទេឧទាហរណ៍ថាយើងទៅមើលល្ខោននោះគាត់ខំច្រៀងគាត់ខំរាំប៉ិនយើងអ្នកមើលអត់ចេះលេងល្ខោនប៉ិនយើងដឹងថាលេងសំលេងមិនសំយើងអាចនិយាយបានមែនទេយើងអត់ចេះគូគំនូអត់ចេះធ្វើរូបព្រះទេប៉ុន្តែយើងអាចមើលដឹងថាសំឬក៏មិនសំមែនពេលខ្លះនេះបើទម្លាក់ដៃបន្តិចល្អយើងចេះដឹងយ៉ាងដែរតាណាដូចជាងគំនូនៅវត្តអាត្មាហ្នឹងគាត់ធ្វើហើយគាត់ហៅអាត្មាទៅមើលហើយអាត្មាទៅដល់តោះតានេះតោះតានោះគាត់សម្អាតទៅស្អាតមែនប៉ិនសួរថាឲ្យអាត្មាធ្វើកើតទេ
no nàng đôi mà phải vô đi rừng đây bộ quân anh che cho con che cho mình bọc quạt tham mà tôi đào trâu này mùi bộ quân đấy rồi tôi đào đào sải mồi trong nắng anh khuôn anh để chẳng ai bàn cha cha này vậy thà cầm bắt chặt đòn anh mình cả để này lâu mà chỉ dùm chảo nhá xung nua bò nhôm này lực lang thà nấu bèo để dùng miền cồn dương trầm miền phê đẹp cả trời, dương snap thua khá tha, bờ đòi khá tàu, ai khá tiết thật tê, dương mình ai bờ đòi bàn tê, chân đằng na để trầm trừ, men tên tư bộ put tra mầm mắt, chưa chìm lại vậy tha công bờ hè, bịa tha công bờ mát, men tha công bờ hè, say cả đói trâu để thổi ở lạt được hiệp. Bọn đây bọn ổn là tập hiệp hơi vì nó tình chẳng anh ấn dương mình bật đói mình nên thay dương về ổn xa mặt tập hiệp bởi thay ổn xa mặt tập hiệp chỉ rừng mùi á à bật đói ổn xa mặt tập hiệp chỉ rừng mùi à bật đói ổn xa mặt chỉ tốt bỏ dương ưu tiêu hoa thả lỡ dương chư sọc tập hiệp á nè sọc tập hiệp dương chư tam bích bởi dương prăng xe bán prăng hạt bán với ai chui bàn đài ta đòi dương nói chứ là cùng ngọp tự đại anh ấn chỉ tốt bỏ dương vậy là được, bên này chừng người khác tôi dùng răng răng mấy cái viên nào ta ọt chia để đối với cancer can ấy dân tử, nàng ta về ọt chật, dùng răng là hô đỏ ọt chật về tháng ơi sờ bả chật từ dân có thưa tam về chân tôi ngọt ngày nào ngọt từ bên này dân nào từ thưa ọt bật đòi về đi, côn đối kia chân đây, dân nữ từ vô chật tục đã nè nom chương cá cá nè nom bao dân nâng về trâu miên nè để hạ thật ít khăn nè nâng trâu mơ sầm lăng mở chân cá ca prang prang vì mình sọc rốt bên trong bàn cách ca ấy cả đói bọn ở miền thổ buồn nó không cách ca nghĩa nữa tìm mối cứ chăn tệ bầm non nông ca nghĩa để trọt với tìm bíp xì dìm thờ hay tìm bấy vô chặt tục đại nè chặt tròn vì hay tìm bún prao bà nhà của chúng ta dương sau đây bắt đầu tra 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 bởi dây tam của rụ của sáu việc khó bị phải chạy cái tệ răng đá tại việc khó phải chạy cái tệ chuyện cá lắm nè nè chẳng được prao pành nhà sừng kẹt biển đất mà thay chuyện cá nữa pành nhà hà dương mau bị ở gì phía tràn dương bị chuột và bắt thua bắt bị này dương mau bị nổ tràn để dùng này bùng đáy từ ở côn tam dương phía trên tại phụ ở rộp này cái ớt cái chân xoay nhuôn bị côn mình xoay nhuôn bị côn mình phụ ở nâng bây giờ dây mến tên hát thật kỳ rũ khó xoal kỳ rũ khó xoal nâng cứ chìa xa la vị thí ụ bái nó không nông ca phần dồn côn mà lực ưu tiêu hò rương mùi côn nâng ca bị tôi máu từ riêng nâng mai riêp oi lộ tự nhiên ở bẹ ao che ở bẹ bẹ chừng che còn anh thở phơi che chun tự nhiên mau bên còn anh đắp đắp bẹ chừng đạn nè họ alo đỏ ao nâng tục ngụt tực sân chầm vào nhà bài chúng có prap là hốt đó là dụ nó côn nâng bầm bơ nắm côn nó bị che kịch luôn anh kha hay đó lưu mai phép tại đào thật thầm mai chúc phép trong đăng ngày chẳng côn chập đâm thôi nhỉ hay quát nó tự kịch tự côn nó bê bì là hốt đó côn nó chập đâm thôm thâm thâm tê tích bị che kịch thật cua thôi ấy muốn cua thôi ấy muốn đó nè và là dưỡng á, phía linh chìm máy nó nâu ta việc bị bì lột đó nâu ngày dưỡng nâu ta chọn chuối hay dưỡng bán kết thật cô nó bị thùm tới vậy dưỡng ọt bán đô tái côn đô bà đầy ca vô đăng bó côn đô bà đầy tay dưỡng kết thật cô nó nâu ta bị bì lột đoàn chân tới côn ọt chọn ở dưỡng dây chọn đôi môn này nâu ngày hay prap mai chừng cá cô nó mò pì nó ọt cái lăng chọn phơi ni môn những mai thật thấu thật phơi đôi môn nhường ôi về là vì này đôi môn nhường ôi ta đôi môn cô nó thôn thằng mai khiêm đăng ngay đôi chân vui vui đó bậc cai mình xin em mai chớ riêng cần an rồi phơi chừng lên vô chợ tục đại buộc cần phơi tám đào pê mới riêng thề bình tụ riêng thề bình tụ mà đai nó phơi phải cái yoga nâng tự chụp doctor tham gia về comment tự chụp doctor chương cá phải á, phần nào từ đó là phải nè, đào từ mùi doctor nâng
vậy kia chỗ từ hay mà đã xong chỗ tới mấy tháng tháng ở đây trong chụp tập doctor pin là doctor đây ở mai chỗ này nên mai khai côn miền tây nhà ha phụ côn hiền thề lẽ nên đào về chẳng phụ tờ sửa ôn miền rừng ấy ấy chẳng khi nhóm ai miền rừng ấy nè miền rừng cứ mai khi nhóm khi nhóm miền rừng ấy hay cho lưu mà đai ở này tao này thiên lan và cài đội môn đây chẳng thà chẳng men hay mà chẳng mấy khi mà điên mang bạc cái, ta khi ông chơi liền, hả, mấy băng chơi liền, thà khi ông bạc cái mình chơi quạt, chẳng thử ấy còn chơi quạt, chẳng miền đặt chơi liền tấu ở hiền thề lẽ ở quạt chữ chặt, chẳng khi nhóm ở chữ ấy thế, chẳng bà doctor chui mai khi ông bán khi ông hiền vô lịch mùi ở quạt mình, hay chui mấy, chui phép mai khi ông cùng mọt chởn pe, cùng mọi lưu chởn pe, nè nghe. Đấy sai dướng dướng kết thân ơ khiến nó tập bê bi là hốt chẳng á à, hay tư xả lá cái mình bởi riêng chứ lẽ cả nạp bóng cọp bằng chìa đôi bạp bà thua gì dướng nghe cái bằng riêng đôi con xả lơ chẳng con xả linh chẳng mà đo tờ riêng vì bạp bà thua kê ấy chẳng tới kê vì xác kê ớt oi advice kê mình nghe oi solution có bằng đá thua oi mà nó khá là hàn bình chênh mà tệ dụ bò màu nên à dướng oi tùm lại kê nên à chẳng bàn tha, ọp rung đai, tại dương ọt chế sừng kê, ọt chế phình nít. À ca ọp rung bò dương nâng, kê chặt tục thầy dương nâng kịp sừng cọt kê. Nâng à, khóa vị thị. Miễn bế khóa khóa vị thị nâng ảnh. Nâng chân vị thị xa nâng, à đăng nâng dùm khán nâng á. À vị thị xa có lưu thần tích ấy nâng. Có lưu thần tích ấy. Có lưu thần tích ấy. Phụ thma thlọp, thlọp ra vị thị ọt miên côn, ọt miên ấy, miễn bàn thma miên côn xa chẳng đài. Ai thàm phát đau một vị thị cài, bây giờ tập bóng cứ cài nè thàm nong, đây phong vay tiệt, phần đó cày máu đã dâng vô bị chặt tơ sa bao mình đôi máu dâng đôi bạch vay phong, vô vô thàm chụp vay ấy tới, ra tập vị thị sa đó riêng che đôi tật khné, hay à, về lượng vay nó dâng ở vị thị đó mình vay cái nong, căng ngọ, nè. Nâng à, ơ là tập phiệp nâng à. Bắt đầu chụp phút con trái và dương tăng chất hay dương chia chiếm phê khắc. Là dương tụng bán thì anh nên tiện cột kriệt. Ờ, thông mà đa tê ở đường tụ cuộc bọc bọc nâng thơ mấy dạp bờ khăn khăn nông dương về nâu miền ảnh đắng. À, cột kriệt nâng. Ờ, bởi dương priệp chế bản đăng thà, ủ tì hoa thà, mà nẹ nốt kì bà đào côn đài, tái kì ai tụ bàn. Hay đòi dân và đào đáy tại tụ ọt bàn nào là ọ chiền nâng dân phải điểm chân tốt đăng thay việc khó ở đây. Đăng thay khó không có ọ. Đăng thay khó không có ọ. Dân dân vô rùa hết phó đây mình thay cần là lưu kia lôn đòi khăn ọn chết chung cá ọt mọt nâng có đá ưới nè. Chúng các đau đà ọt mọt nó đau chiêng là mọt rồi tiếp chúng các anh nâng bên nông thôn à cái đau ọt mọt nó chặt tục kịp xịa bạt mũi chỉ cần xịa bạt mũi ưu tiên hơn nẹt khá khăn cồn thọc thầm mà đá oi cồn cọc cho là oi giống á đó hai cái cọc cho là mà đom bả nó tăng căn là có chọc cọc nó tụ bật việc căng tụ rùa kịp xịa nhá ọt rùa cồn anh nâng chỉ lệ cái nạp xịa bạt nông chặt chẳng bằng đăng bay đăng thao viên miền tô họ ắt dân priem mua về ắt khăn ngàn là ở chiên chạy bàn chạp khơi việc đã gửi về nằng ba bự ắt nhận nhôm sừng kê thật tao về bỏ bạ chặt ắt về nằng chặt nằng việc đã gửi ắt chặt nằng việc on ắt đau nông ấy cái đòi bờ priem chỉ mua nằng ắt cái đau nào là ở chiên đôi đôi ở tia hoa thà bầm non là o ở tia dân căn đong cả bát để tự chẹt tự hành và lè hay mùi tiết dân căn là đong cả bát để cặp lụa cặp buông được đáo đong đáy vô tự hành và lè bầm non là o được nét tay về lẹ đây là lọ chiền chẳng á bán khẩn tha mình ai thay dân miên từ đường là o là hồ tề tụ bay chỉ nét tê sna cả đôi miên kê khang ngô được nè nồng vẫn ở dân đằng sầm khán tham chọn ở tại đằng này. À, bố dân
tay ta chạp cho lom pe pa nhap pa nhal ấy dương tay chạp cho lom chương cao mút pa la chương cao say say thầm mà nè vẫn bởi dương chi đắng về cột nè tịch nè chặt dương đôi khi chẳng đá pe khôi khơi côn miên cầm hó dương riêng mưa khơi à cầm hó khăng nâng phong thẻ khăng nâng có cầm hó đài riêng ở khơi chẳng á miên tụp vi cầm riêng tụp vi tụp năm ư à tăng chặt đấy lỡ côn phơi khò anh nâng côn khò pe khăng riêng mưa nâng mùi tia thả nâng khò đài à khăng nâng á mơ khơi nhà khăng nâng về khó đài này ngài riêng tích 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 chân ấy anh nâng chìm riêng cho tập nông sạch tập bạch hà nè đại bộ phụt bộ ông phụ riêng chật cổ bồn khăng gọi đăng thảo chật khăng ngài ta nè bạch tốt về nè ngài anh nâng địa cần nạ phơm cái hà thà riêng mơ mặt mấy thế anh đang sùng bay prayer hòn lục prayer rất đa nung chuyện cả mơ tốt đục sa hào chẳng vấn thế ở sa hào cái miền đông mình nhé, tới trong tranh của ông ấy, ông này ngài hay tôi học ông chơi karaoke được rồi mà chắc nhưng mà trong chắc mai hay của ông trong việc ca tha miền quốc việc ca tha và dân chỉ câu prem năng việc tha chắc chắc ăn được rồi ai dương trờ phải giờ đây cho cơm mà này ngài phải giờ đây cho cơm mà miền cá chi chắc đây trờ ngài vẫn đây dương miền non là o này ngài vùng non là o với là o hay phần là pe cái đào về cái đào ấy hẳn mình ơi cái đào mấy bởi vì cái đào hơi năng ngày dương tự thưa chặt ở đôi bộ phận máy cá chẳng á bộ phận sầm đai rương nâng không bật tay bỏ ăn nâng bỏ ăn miền biển biển sạt lục sông bay tần tích hay đây bàn bọt miền thả bụi khăng nâng về ở hà linh vì chặt bộ phận nâng á đôi tự nâng về thà chạy chẳng á nè à lâu tự mà đom sông tự mà đom á còn lọt lọt đấy lọ đấy tham ao vì ấy vì có co linh chặt vào phút nó về chăng ạ à. Hay đòi chặt dương hoàng ấy đôi có co nó càng khom về nó thợ bồn nó ruồng thà thế là nó thà sát vấn đề có co về thà lẹ một cào nè thấy nhé à, đom miên na có lọc có co là ông phiền mình oi lang lắm mất mà có co về nơi vấn đề oi đăng thà ó có co là người ta oi đăng cái này dân đang thà về lọ hết và có thì dân hiện nó nghiêm tới cho việc sợ một mình nên tại bây giờ ắt đăng tới đâu ta có lọt hột dân lọ là hột đời dân com tro vi anh thành chăng anh nè ta anh thành chăng nó nghịch bạch khăn ấy nè sầm khăn đầm bốn nó ơi đăng thà ô chặt nó lọ nè hay ắt mà nâu tới sợ sao vì thị xa nhôm bảo thầm á đôi cột thầm á cứ thầm nghe nghe nè thử bàn đôi cột đấy nè nè sật đăng rương ạ bê cột bê côn miên rương miên ấy hay miên tên thức cột mình tù quay mình tù xa hào tù xa ấy vẫn thấy đọc bê dây tha bạc crap bán á mà nước ta bạc crap bán chanh crap mới nè chẳng mà thằng nào chỉ mua nhôm đã thay nhôm ở từ lạch mà tôi cạo bàn này tôi lạch cứ từ lạch tôi cắt cứ từ cắt cấm cứ cấm ở tới cứ từ thằng em đây phải cài thanh nô mặt đây nô mua nhôm never nô tôi bà dục khai không mọi mấy cái đói ở từ nãy từ nên là always yes cứ hay đăng tha khmien đập bóng khmien say cầm riem thế ăn miên này phần tay được được cột cột cồng sôi dường bàn chứ nâng à hay khó kê bê khó ấy nâng á có anh dây thì khó ấy bà bánh nà cái đôi cất phơi nhầm ô tử nhầm nóng phầy luôn ô nâng cử lê nhầm bánh nà mòn hay mỏng hay tiền nô chết nâng á khăn côn cục sơ tật bạc thao quay sơ tật thiêng thân nào bánh côn ạc là chê nhôm thma bê miên bánh ha khó ấy nhầm mỏng nhầm nhầm ăn mót đấy hả nó ôn câu này chăng dù ngay ngày nó ăn toàn vậy đó cọt hụi là vô tới ăn hàng mình vậy kia
អាហ្នឹងដែលស្មាត់ថាវិធីសាស្ត្រវិធីសាស្ត្រសំខាន់ណាណាហ្នឹងហើយហៅមកនិយាយគ្នាមិនមែនរត់ចាប់ប្រផាប់ប្រភិញអត់ទេអត់ធ្វើឲ្យកូនរត់ទេហូបបាយហើយងូតទឹកហើយពេលល្ងាចអញ្ចឹងទៅហៅមកគាត់អង្គុយពេនភ្នែនអញ្ចឹងហើយឲ្យកូនអ្នកមានរឿងហ្នឹងអង្គុយពីមុខអញ្ចឹងអង្គុយបត់ជើងស្ដាប់គាត់អញ្ចឹងគាត់ទេសនាគាត់និយាយសួរម្ដងមួយហើយគាត់មានផុសតាំងច្បាស់បានគាត់ចោតដូចស្មាលើករឿងមួយដែលលឺរឿងមងដែលលឺស្មានិយាយហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអូរឿងហ្នឹងចាំមកជីវិតស្មាមកហ្នឹងហើយហើយស្មាធ្លាប់រត់ម្ដងដែរពីទូជាងហ្នឹងទៀតធ្លាប់រត់ពេលធ្វើអីខុសទេកាលហ្នឹងដូចវាយប្អូនយំឯងមិនដឹងហ្នឹងហើយអាហ្នឹងរត់ខ្លាចគាត់វាយដល់ពេលល្ងាចបន្តិចអាត្មាអត់ហ៊ានឡើងមកលើផ្ទះអាត្មានៅលើអាដោកស្រូវស្គាល់ឯដោកស្រូវហ្នឹងឯងឡើងពួននៅហ្នឹងជាងរុកស្រូវហ្នឹងឯងញោមស្រីទាំងពុកវាជាកូនយើងនឹងទៅឯណាបាយទឹកនឹងណានេះទំនងជាញោមប្រុសដឹងថាអាត្មានៅចិត្តហ្នឹងគាត់និយាយរៀងលឺលឺតិចតិចគាត់ថាតែកូនច្រើនណាស់ឪនេះអត់ដូចឪគេទេតែហ៊ានរត់ចេញពីផ្ទះរហូតរំលងយប់អត់មកវិញទល់តែទៅរហូតទៅស្អែកឡើងមកវិញអត់មានឪមានកូនទៀតទេសង្ស័យតែគាត់ដឹងថាអានោះចិត្តហ្នឹងតែបើមកងាចហ្នឹងអាហ្នឹងនៅឪនៅកូនណែចឹងមិនថាចង់និយាយទៅវិធីសាស្ត្រពួកកូនគេនៅចិត្តហ្នឹងខឹងម៉ែឪរត់ចេញពីផ្ទះមួយអាទិត្យអីចឹងទៅទូលឆ្នាំងទូលអីទៅមកទៅបានមកវិញគាត់ថាអត់ទេអត់មានគំរូអញ្ចឹងឯងតាហ៊ានចេញទៅអញ្ចឹងពិបាកមុខគ្រួសាររត់ទៅនៅផ្ទះគេទល់តែកុំមកវិញបើមកក្នុងយប់នឹងមុនថ្ងៃរះអានឹងនៅកូនឪដដែលទេតែបើថាស្អែកបានមកអីគ្មានឪមានកូនទៀតអញកូនច្រើនណាមែនទេបើថាចុះពីផ្ដោតទៅឪខ្ញុំមកវិញហើយមកតាវិធីសាស្ត្រនឹងបកកើតណាមកគាត់អត់ធ្វើដឹងហ៎គាត់ធ្វើដូចអត់ដឹងអីយ៉ាងគាត់ធ្វើដូចអត់ដឹងរឿងយ៉ាងគាត់ថាហេម៉េចបាយទឹកអីណានៃឲ្យនៅថានៅនោះទូបើកឆ្នាំងមានអីនោះគាត់ទុកឲ្យហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងអត់តន់និយាយទៀតមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃស្អែកបានហៅមកនិយាយគាត់និយាយមានឥទ្ធិពលយ៉ាងមិនពេលខ្លះអាត្មាដឹកនាំលោកអាត្មាប្រើតែយុទ្ធសាស្ត្រញោមប្រុសហ្នឹងគាត់និយាយថាខ្លួនឯងមើលនៅផ្ទះចិត្តយើងនឹងបាច់មើលណាឆ្ងាយឃើញឪគេជេរបចោកូនហ៎ថាឃើញហើយខ្លួនឯងស្មានឪអត់ចេះជេរឯងឪចេះណាឪពុកឪជេរខ្លាំងជាងតាហ្នឹងទៀតតាអាត្មាគាត់ប្រកែកជេរមែនឲ្យតែត្រូវស្រាលឡើងលើដើមធ្នោតជេរមកអានលឺឆ្ងាយពូចអ៊ូមិនមែនពូចណយណាកូនតែដោយសារអ៊ូវាខ្មាស់គេអ៊ូបោះអ៊ូជេអ៊ូអ៊ូខ្មាស់គេបានជាអ៊ូតាំងចិត្តថាអ៊ូអត់ជេកូនទេតែមិនមែនថាអ៊ូអត់ចេះជេទេកូនឯងចង់ឲ្យអ៊ូជេដូចអ៊ូគេនឹងអត់ថាអត់ទេអញ្ចឹងថ្ងៃក្រោយបើអ៊ូខ្លាយជាអ្នកជេរមិនមែនរឿងអ៊ូគឺកូនធ្វើឲ្យអ៊ូជេរឃើញឃើញវិធីសាស្ត្រហ៎ប្រដៅក៏ប៉ុន្តែបើយើងខ្វះវិធីសាស្ត្រអត់បានគាត់ថាជេរក៏ចេះវាយក៏ចេះខឹងក៏ចេះពេលឃើញកូនធ្វើខុសអ៊ូខឹងណាតែអ៊ូមិនចង់ឲ្យកូនភ័យបានអ៊ូអត់សំដែងអាការៈអូគាត់និយាយចឹងមកមានអីទេថ្ងៃក្រោយខាន់មើលមុខដឹងមើលមុខដឹងហ្មងបាច់ទេចឹងវិធីសាស្ត្រល្អហ៎ល្អហ្នឹងហើយហើយអ្នកខ្លះជួនកាលវាយកូនបង្ហាញគេជេរកូនបង្ហាញគេថាឯងនឹងអប់រំកូនដល់ញោមថ្មអប់រំកូនមិនដែរឲ្យគេដឹងស្ងាត់ស្ងាត់ហ្មងណែចឹងវិធីសាស្ត្រល្អត្រូវមានបញ្ញាក្នុងការគិតចាណាហ្នឹងបាទបាទសាធុនឹងគិតប៉ុណ្្នឹងចុះណាយើងមានអីទៀតតែចប់ប៉ុណ្្នឹងអញ្ចឹងបើអស់ហើយចប់ប៉ុណ្្នឹងចុះព្រោះទឹមបាយហើយផងអញអង្គុយយូរ
nâng môn môn bây chọc nó mô tình đi bỏ nhật nhôm bàn ngày đi bàn thăm một cách hà tràn mới vừa mặt ấn bộ mùi nè bàn lùm chắc rụ bốc sở rộp trong cầu bị rùa tiệt nó nhật nhôm bỏ xôm ạ nó mô tình đi bỏ hả bỏ bỏ nè ngày miền này tiền nè miền nhôm cát na sôm cạp thay bằng cồn lụm chả cướp lòng đam biến lụm chả cừu chi thập đầy nong bèl sầm đai bạch thoa nít tiên hơi sôm chấm riệp xua nhiệt nhôm bột bò sạt tiếng ót để bàn chơi mọc rôm cho rôm nong tì nít nhôm cát na trong sôm tu xua lụm chả cừu vì riêng tha mà nô đã chật sập nâng hai đấy bàn chỉ miên à cả đã chơi chập tiền môn đường sập mà bọn ta nâng đòi xa hai đấy còn nâng miên chủng ngư bị đau máu rư cỏ đòi xa cam pol rư cỏ đòi xa hai đấy tiền trong cái ná trong sông tu xua bọn cái này nâng cái ná khi ông cái ná sông tu xua bọn tha nẹt đã chật sập á đời tha nơi pê mẹ ra na son ở chỗ bọn mặt chật mặt đỏ hơi nâng quạt đời tha quạt chất nâng đó bê gọt chỗ tệ tớ nâng khi em gần á tay anh lưu cái tha nẹ chất sạp nâng tay anh thầy miên chư chập nông khuôn bò mình tách cơ chả ơn ta hai đấy ban chìa miên ca chư chập nâng tiến rư môi cơ nẹ nâng thuộc miên chủng ngư bạc bạch đáy chương rư cơ chủng ngư thôn xa lê giang ná rư môi cơ mau bị cam phol cam pia ấy tiến ban chìa miên chân xâm tu xua bóng tiến xong phong chui đọc sài đã ăn được cua phong xong ở bắc côn đọc sùa chấn mà ngòl bình ngòl thà hết ấy bạn ngòl chẳng phê chán đời xa tại vì miền ca biệt biên nó ngay bàn sạp nó có nông thô đại chấp bà cháy đó khá nền khá ca na rô bò nà môi vì miền à biết vì nhàng ơi rô bò đã tây tiệt nâng vì miền à biệt đài hay sập nó về đòi tràn rương á trường cá đòi chìm ngứ trường cá đòi cua thân nè đòi miền accident trời kê sầm lấp trời kê cặp kê chạ kê bành như chẳng tớ hay ta cá na rụp nó về trời biệt biên đòi xa ở vút rồi có biệt biên đòi xa mê rô khơi chẳng tục ở về tình yêu về trời cá là ngay hay tôi có về tận nền nó về bị chun từ đó phơi chân nó có việc đăng thà lủng bạ hay đó thà lủng bạ kháng thòm bạn đó có việc đạch từ việc slap từ đăng ắt sâu vô dùm nua đăng đá pro có thể chư thòm bạn nữa mà ngọp nữa nó bị chư mệt ngọp cỡ nữa mà chư ngọp từ bệnh rồi có phải chập dùm nua ắt bán thà mau bị chư khăng nó ngay bản sập nó dù đập về chật sập ắt chư ấy có ắt mình chừng người ấy có chư đẻ anh đang đi sập về đang bờ rụt cái đang về nô sọc cái phèo lõ sập mày cả
hay cho bọn mình chưa mà slap lúc mà tôi chỉ chấp sùng nuo ở bàn mấy mấy bạn chưa muốn slap nó đời xa miền rùm nó ngay bàn chứ vậy là mình tên tớ và đại chân là mình tiền rùm bằng rùm chỉ tí bà chung cho này rồi và sân chị ở miền rùm nâng tế ca chị ở rùm bà rùm ấy chứ đấy hay đời xa rùm nó việc biệt biên cho lần nào rùm cái nó việc đào lên sư rùa lại bệnh đốm có việc đào lên trâu chừng vạn có việc đào lên cá chiếc có việc bánh lên sọc đơn chắn mà bị chư nó chắn việc đào lên sư rùa lại đôi mà sân việc kèng nó đúng đáng vừa việc lột đấy rồi được cua cọp tới bị che lên hồi tới vừa trâu tịch tì không nắng ấy mình từ rồi còn tham ăn vô mình à khơi thì mất xèn nè cọt cọt đằng này ខ្ញុំចំណាំដឹងណាគាត់ចង់ថាដូចអ្នកខ្លះដូចថាឈឺក្នុងខ្លួនច្រើនពីមុនមកបានធ្វើដល់ពេលគិតស្លាប់មកឈឺខ្លាំងហើយដល់អ្នកខ្លះទៀតនៅធម្មតាអញ្ចឹងតែឈឺដែរអត់ទេដល់យើងស្លាប់មិនដឹងតែខ្ញុំចាំមកមើលទៅអានឹងវាអញ្ចឹងយើងសួរកន្លែងយើងទៅអត់តន់ដល់អញ្ចឹងពិបាក nếu không thố về là mồm ở dân vô lấy thà rụp biệt biến niêm niêm biệt biến rụp việc thật biệt biến nó biệt phụ ở biệt ở biệt này nên này chúng ta slap nó vì slap đôi xa chất chia bà cháy của mình slap bồ rụp chia bà cháy của mình chẳng bồ rụp nó việc tịch tòm hơi chất nó việc xảy nâu lệnh bà này hay bà chất việc bà rụp việc tịch tòm hơi chất đã việc ả xảy nâng rụp nó việc thấu bình chú nó tục ở về tình nghĩa nó ngồi khua các bà kịch thay vì chư ở hạ mà nô viên nó việc kịch thay vì chư việc tròm lệnh bà rom lên bán đôi bây giờ đấy bọn nó tháo nông khuôn đôi đôi lủng pe chặt đôi sấy sấy tham học vì ấy mau vì à lâu đôi tập về tham mặt đá dương dương sụp bồn chương sụp bồn đại nó về để riêng cái dương đào ắt sụp lại mỗi dương mình và ba cái đấy chẳng muốn nông slap nâng bờ sân chỉ riêng cái việc work properly bờ sân chỉ việc tầm nãy cả là ó về mình slap thì chẳng đâu việc work lên proper với chữ ấy cái đó chữ tua lên bán với thâu tập slap ấy với chẳng ấy nâng thì đại nâng chẳng nâng pay khai về slap chữ mền phải là hắn có lục tục của về tận địa đây nâng nâng mới ngó nâng ta miền rùa cái về thâu tục của về tận địa chẳng hai phần là sủng khen thật tớ ca sủng xong ca ọp rum chặt bao nhiêu nâng mạch ưu tiên họ đôi anh thả bận đực môn pe để cọt slap nung tục của về từ nhà khăng à, nè hơi bàn là nón lộ ao giờ vát ha nhóm
ឲ្យ វា ទុក្ខ វេទនា តែ ផ្លូវ កាយ ចុះ កុំ ឲ្យ ទុក្ខ វេទនា ផ្លូវ ចិត្ត ណា លោក ឲ្យ អវ៉ាត់ ចឹង ណា ហើយ បាន គាត់ ថា ម្លេច ទៅ ឲ្យ ទុក្ខ វេទនា ផ្លូវ កាយ ហើយ កុំ ឲ្យ ទុក្ខ វេទនា ផ្លូវ ចិត្ត នោះ បាន អន្នង លោក ពយល់ ពី អភិធម្ម ពេល ហ្នឹង ឯង ហ្នឹង ឯង គឺ មិន ប្រកាន់ ថា រូប ហ្នឹង ជា របស់ ខ្លួន វេទនា ជា របស់ ខ្លួន សញ្ញា ជា របស់ ខ្លួន សង្ខារ ជា របស់ ខ្លួន វិញ្ញាណ ជា របស់ ខ្លួន ហើយ ទុក្ខ វេទនា កើត ឡើង ព្រោះ បច្ច ចៃ របស់ វា អញ្ចឹង ដល់ ពេល លោក ដាក់ ចិត្ត ពិចារណា អញ្ចឹង ទៅ វា ផ្ដាច់ ទំនាក់ ទំនង ពី ទុក្ខ វេទនា ហ្នឹង មក ពី ការ គិត របស់ លោក ឃើញ ថា ទុក្ខ វេទនា ហ្នឹង វា កើត ពី បច្ច័យ ជា របស់ ដតី ដល់ អញ្ចឹង ទៅ គាត់ យល់ ដល់ យល់ បាន គាត់ ផ្ដាំ ព្រះ អនន្ត ថា ឲ្យ ទូល ព្រះ សម្មា សម្ពុទ្ធ ផង ឲ្យ ពន្យល់ ធម៌ ដែល មាន ជម្រៅ នឹង ដល់ កុហក អ្នក ស្លៀក ពាក់ ស ផង ព្រោះ និយាយ រួម ទៅ អនាថ បណ្ឌិត ជួប ប្រពុត មក ជីវិត នឹង ដែល បាន ស្ដាប់ អភិធម្ម ទេ ព្រោះ ព្រះអង្គ សម្ដែង អភិធម្ម ទៅ ចំពោះ ភិក្ខុ សង្ឃ ហើយ នឹង ទេវតា ដែរ បាន ពី នឹង មក នឹង បាន សនោម ពោ ថា ឲ្យ កុហក នឹង បាន រៀន ផង ធម៌ ដែល មាន ជម្រៅ នឹង ណា អញ្ចឹង វិថី ចិត្ត នៅ ពេល ដែល វា កើត វា ដឹង អារម្មណ៍ ម្ដង បាន តែ 1 ទេ អញ្ចឹង វា ឆ្លាច់ នៅ លើ កម្លាំង នៃ ការ ពិចារណា របស់ យើង ថា តើ យើង ពកែ ពិចារណា យ៉ាង ម៉េច យើង ផ្ដោត ចិត្ត យ៉ាង ម៉េច អាត្មា ធ្លាប់ ពិសោត កាល ពស់ អាត្មា នេះ ដូច វា អត់ ជា ហើយ គេ ដេ ឡើង វិញ ហើយ ពេល ថា បើ ចង់ ជា ឆាប់ កុំ ចាក់ ថ្នាំ ស្ពឹក គុណ ហ៊ាន ឲ្យ កណា ដេ ឆៅ អត់ ដេ ឆៅ ហ៎ កាល ហ្នឹង ហើយ មិន យក ទៅ ដេ ហ្មង គេ មិន ត្រូវ កោស កោស ឲ្យ វា ចេញ ឈាម ហើយ កាល ហ្នឹង អត់ ចាក់ ថ្នាំ ស្ពឹក មែន nó bị đắng này, bờ cái cầu hả chẳng, ấy nhôm pro thay máy cọt chôm mà cọt lông nhô sạch chứ, nó bên nữa thay máy cha nạp bay thiết á, tục về tận này, chư chư tới anh nhọt chử, gặp luôn anh chẳng á, chư chưa được bỏ được lại, từ bốn khăn là pet, ba hà tận nâng tích nó vừa chư khăng đó, bên đâu vừa chư khăng men thấy khởi à tục về tận này chưa được bỏ xén men, xén, luôn dân xén việc xén. Nên chẳng ngọt ấy chụp chân tứ chứ chư mà plate hay cho có khơi nhà tôi có về tận nén xin chặt đằng màn thằng ấy về bộ bài này đấy chụp nấu bên nó mà tròn bán á tròn bán đời xưa khơi nhà tôi có về tận nén nó cứ chưa được bọc xin mền nè ngài mền thua chơi thật thái đấy tôi có về tận nén càng pin phải chạy vì chưa được bọc xin mền phần đầu bên tham việt lên tăng sợ té nó sợ là chơi nó về nó cắt thừa liền cắt ọt cắt ở đại chế hay mà nẹt tiền xài dư chẳng là xài chế nữa hay mà nẹt tiền nó rung cái thay nhút nhút thừa lên chẳng hay sợi lên đó sợi lên thì mà bị bài cam mà than đó đọc bài cam mà than thả vì chú chư chư à trông coi à cắt gì hết á à lên chặt chụp ọt ấy vì sao mà thà chọn đăng thà vừa thà chọn thưa ấy có chọn vì sao để mà chư khắng mất trong ở đằng à chư khăn phật nó mất ở đây chào vào đấy nè tham gia riêng pet nâng tăng viên nâng máu nhôm nó nâng đây tới nó cao nắng nhôm nó nâng đây nó ngà ô nè khơi như nè xả xây nâng ngà pet mồ rục pet xây nâng là mồ mè nè là cô pet mà không phải tham ăn nâng là mồ thế nó pet pro mới tiết trong giờ lắp tham ăn mong tạm lên nó về môn nã đây là nguyên nắng nè phù hợp ngày tí pí về một phần đất mà một là buộc mấy cái thằng là o sung một là o này hay đó về ngày tí mới về nó phù bẹo mà chật đục nên trà chẳng nó chỗ máu lên đây nhôm đây ấy chính hay thay cái phong ngàn sợi đọc phù chứ thì tiếp tiếp từ buôn nó từ nào lên đáy mà từ hứng chặt bút bút hay
chắp mùi chân hết chắp mùi chân hết cái nào sạch ôi chứ mày cái sạch thật sạch thấy cái chắp mơ năng việc tù hợp ạ nơ cái đăng chân đăng chư một chứ vì năng mong về hàm spoiler à một là bố nâng năng bệt cả là mệt đang bệt mệt tên rưu còn màu vì nà đây còn năng hơi chinh tôi bánh bắt đâu năng tớ nà phó ở đây mà nẹ năng mau tầm mập lên năng hay có bắt tầm màu hồn đó này chói năng à với bọn vềm toàn ó nâu đầy ok tiệt chẳng tóc và đây ăn miếng vật tô ấy thế bị bạ cam bỏ má thế à nó đằng ở vì miếng bọt vì sao thà vì trừ mệt đang này đó vì xưa thầm mệt chư nâng á đăng thả chư mình men pel slap ấy nấu pel đây về os long cột men tên để trâu tay nâng slap ấy về chụp chư ấy vua nấu pel để chụp slap men tên như khơi nhà chụp trò ấy mà đón về nấu cột đầy mà đón lưu dú bên nơi nè cả đà đầy lưu dú bên nơi khịa chẳng cái này lên phát đo tình hình này ta chư ấy lại này bà ấy lên chư đây chẳng chiêm đa chiếp cho đa đo tình án nấu chư thẩm tình năng dù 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 tư bà đốn xoay tư xoay tư xoay tư xoay tư ôi ôi chư là nào một cặp chương kia lên chư đây à chư nâng nấu viện nấu khăn đây thì để nấu chư nâng á nâng à ở đây chích slap mình tên chụp chư ấy từ tàm này cam ạ ọt miên ẩm nách ấy tự kích ấy khơi tiệt tê nó về để làm mệnh tê nó vì bố chìa vốn nâng càng thật lệ tư là hốt đó pram khả nạ nâng mình được sau mệnh tên việc sau chìa là sản lọp tự tiệt dân dân khả nạ sản lọp dân lên chư ấy nâng à sản lọp chìa vốn ai tư phụ mùi khả nạ nâng à ấy đó là bê trâu sản lọp chìa vốn thật lệ nó thật thầm pram khả nạ đi dân vì rất là lên đăng chiến nó về sản lọp tự tiệt sau chìa về sản lọp tự tiệt chẳng ở chư em bạch rùi thế à nó chư khăn nó toàn ngọt thế nó về để trâu sạp nó vì lệnh đăng hai bạch phải thả ấy về sạp nó chật và đại khai ở đây à nó tàm nạch cầm vì môn màu ấy chẳng á miền nà tha ban thế rương nó ngọt miền nà tha ban này tụi bay chân nó việt đô khi lô phe tô sạ cho lang chẳng ai đó là vượt đó trong cõi cực đại khơi cái vân là à lụa cầm cây nâng à chân nó trong cõi về miền châu tập bò muối nè chân bò lo rùng quan về miền chợn chân atra này ca chom bò lo để miền rùng quan nắng chờn tại bờ sân chia bò lo sôi chợn atra à, đây chỗ là xôi nắng chờn, bên mình bật đấy na, rung van bên đó cao sấp, bên xôi bên tận đắp, chừng cái vần một bà xôi đúng, chẳng bị ắt tiền nghe, nó bên nó ắt tiền ắt bên cầm mỏng bà này chặt bị phạt đồ kia, sạch thà cầm nó bị miên cầm láng kháng với chỗ mà ở cả phật bên này, đang bạch phây thế, đường slap cũng slap thế, nẹp nẹp đom nẹp đom, bạch phây thế, nè nè và nâng cho nè chụp vào to nè anh mô tình đi vô dân bị cho và nâng cho hay dân số thuần tịch nè từ bên cửa sổ ngọc nè vô tề che nhom sáng sầm ắt sầm áng an cai về cha sầm dọc sao phê ruồi pi tục hà bộ cứ nợ biến, cổp tròn cổp chiến, công ai khi nhóm khuyến, bị xa lưng tiền. Công nét khi nhóm cát, công nát khi nhóm miên, mẹ phó chia spiến, đo tham tlai tla. Chôm bộ tư đo, mẹ đà bay đà, con cổ ổ bí chía, dê cha, con nhé ta ca, pram bí xoan đán, chi đôn chi ta.
lòng cha chạy than sống chôn mẹ phó có sọt càng can sống sọc sáng sán đó than phót tông sát tương lai tương buông đà đà lai sống ai chia sát bát xích đầy tung tư đà đà hai nâu phây sống ai chia sát bát phây tư sôm ơi chia sát bát sĩ đầy sao tư sôm ơi Phật Sát Na rung rương trầm ran sôm ơi Phật Sát Na bình sa con long sôm ơi lục tăng mùl ban prakop đoi san tê phiêm prasakya muni nát thế san tế bà răng sô khăn bồm miền sức đầy sông đà tì krao âm pi sức đầy ngọp lời ạc nông mô tình ni mình bà chạy buồn ấy trở bà nà chẳng mạch bà.